Суруналыыстар икки ардыларыгар үгэскэ кубулуйбут СМИ Кубога диэн бильярдка күрэхтэһии буолан ааста. Быйыл сүрбэ үс кыттааччы кубок иһин күрэс былдьаста. Аны олунньу сүрбэ үһүс күнүгэр хамаанданан күрэхтэһии ыытыллыа. Онно бастыҥнарга квалификационнай разрядтар бэриллиэхтэрэ. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Массовай информацияны киэҥник тарҕатааччылар иккардыларыгар Кубок ыытыллыбыта 14 сыл буолла. Үтүө үгэскэ киирбит күрэхтэһиини Бэчээт, телевидение уонна радио департамена тэрийэн саҕалаабыта. Маны сэргэ Дьокуускай куорат бильярднай спордун федерациятын өйөбүлүнэн ыытыллар, онон СМИ Кубога халандарный былааҥҥа киирбит күрэхтэһии. Тэбисибит киһи быһыытынан астына саныыбын. Биһиги эйгэ үлэһиттэрэ хаамай сөбүлүүр күрэхтэһиибит. Кэтээбит аҕай. Оттон бастаан уонтан тахса сыллааҕыта финалга иһин тахсар этим. Мүдүм буолла чугаһаппаттар. Онтон мин олох хомойбоппун. Куба көрүү субу кэмҥэ Россия бэчээтин күнүгэр ананан ыытыллар. Сыл аайы кыттааччы ахсаана элбээн иһэр маастарыстыба үрдүүр. Холобур, быйыл Николай Никитин аан маҥнайгытын холонон көрдө. Билэринэ үлүһүйбүтүм сыл буолла. Бүгүн бу бастакы турнирым. Оонньооччуларым бу коллегаларым бары таһымнаах паай эбиттэр. Миигин салыннардылар. Бастакы партияны 2-1 кайтардым. Күрэхтэһээччилэр истэригэр соҕотох кэрэ аҥар Лена Чекурова кубок иһин өрүү кыттар. Бу иннинэ эмиэ бэрт ураты көрүҥүнэн Counter-Strike оонньуур этэ. Хамаанданан Францияҕа чемпионакка кытта тиийэ сылдьыбыттара. Дьиэ кэргэнинэн спордунан сөбүлээн дьарыктанабыт диэн кэпсиир. Түөрт сыл анараа түөр саҕалаабытым. Бу чемпионатка постоянно кыттабыт. Практически иккис турнирыттан, СМИлар турнирдарыттан кыттабыт постоянно кэргэмминэн. Кубогы икки бөлөҕүнэн туттардылар. Муҥутуур кыайыылааҕынан ТЦТР үлэһитэ Ньургун Семенов буолла, онтон бэтэрээннэргэ Кубок хаһаайынынан Лена Чокурова таҕыста. Аны тэрилтэттэн иккилии киһиттэн турар хамаанданан күрэхтэһии олунньу 23 күнүгэр ыытыллыа. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.